Karena orang miskin semalam hadis 500 tahun bedahulu pada orang sugih nang syukur masuk surga bedahulu. Nah, sampai-sampai Allah Ta'ala supanan minta ampun lawan hamba, ujar Tuhan, aku menyusahkan ikam hidup, itulah aku minta ampun, aku bukan menyakiti, tapi ikam supaya nyaman pada orang lain di akhirat. Nah, jadi bukan aku mauji itu benci, muar, kada, tapi menyamanakan ikam jua di akhirat bedahulu 500 tahun pada orang nang sugih paibadat ta. Kenapa inya kadada nang dihisab-hisab, kadada. Alahan orang sugih banyak, makin banyak harta, makin banyak hisaban di akhirat. Nah, mudahan kita masuk surga bi ghairi hisab. Faslun fil manni bis sadaqah. Wallahu a'lam. Kita bulik sedikit kita kira-kira. Kitab Nasaihud Diniyah Imam Al-Haddad. Umat lagi. قال المصنف رحمه الله ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. في آداب الدعاء. ولا يغفل عن أكل الحلال فإنه من أهم الشرائط لاستجابة الدعاء. Kemarin tentang kelebihan berdoa, berzikir dan berdoa. Nah, di sini ada adab-adab doa aja semalam sudah. ولا يغفل عن أكل الحلال, jangan lupa orang nang berdoa itu daripada makanan nang halal. فإنه من أهم الشرائط لاستجابة الدعاء. Karena makanan halal itu syarat nang paling penting, nang paling diperluakan supaya doa takabul. Nah, ini syarat kita berdoa, napa aja berdoa nih, aku nih kada sing kabulan. Oh, barangkali makanan tacampur. Nah halal ada, nah haram ada, nang subhat ada. Nah, di berdoa mencari bujur-bujur mencari nang halal. كما ورد في الحديث الصحيح، ثم ذكر الرجل يطيل السفر أشعث أغبر يمد يديه إلى السماء، يا ربي، يا ربي، ومطعمه حرام، ومشربه حرام، وملبسه حرام، وغذي بالحرام، فأنى يستجاب لذلك. Ini ada hadis ini di kitab Arba'in Nawawi. Kemudian Nabi menyebutkan seseorang laki-laki nang perjalanannya musafirnya jauh. Ya, orang musafir ini doanya mustajab. Jadi bila ada orang tabailang ke rumah dari perjalanan nang jauh, kita suruh berdoa sejenak, minta berdoa. Nah, doa orang musafir mustajab. Ya, nang Guru Sekumpul bahari itu bila ada tamu habaib, nah, bila tuntung pengajian, sidin doanya rajin habaib. Nah, kenapa? Ini doa orang musafir mustajab, kabul. أشعث أغبر, rambut usang asik, أغبر, berdebu. Maulur dua tangannya ke langit, memanjangkan tangannya, maulur tangan ke langit, berdoa, "يا ربي، يا ربي, ya Allah, ya Tuhanku, ya Allah, ya Tuhanku." ومطعمه حرام, sedangkan makanannya nang haram, minumannya nang haram, pakaiannya nang haram, وغذي بالحرام, diberi makani pulang nang haram. Bagaimana bisa dikabulkan doanya? Nah, ini penting banar doa supaya kabul. Jadi orang betakun lawan Habib Soleh Tangul lah. Kenapa Habib pian ni bila berdoa kabul? Kenapa bila pian berdoa kabul? Ujar sidin, bagaimana doaku kada kabul karena aku kada pernah menggawi nang baulah Tuhan sarik. Nang maulah Allah Ta'ala sarik tu kada bisa aku gawi. Jadi bagaimana jar sidin? Nah, nang diulah sidin, gawi sidin nang menyenangkan Allah Ta'ala aja, gawian taat ibadat aja. Ada kita ni bahan wayah-wayah menggawi ibadat, wayah-wayah tagawi dosa maksiat. Jadi pina rami urang baibadatan, umpat baibadatan. Bila pina rami bamaksiatan, umpat bamaksiatan. Faqala ba'du salaf, ad-du'a kal miftah, doa ni kaya kunci, wa asnanu luqamul halal. Sedangkan rigit-rigit kuncinya adalah makanan nang halal. Nah, jadi doa ni nang kaya kunci. Kunci itu supaya tabuka itu masing-masing kunci ada rigitnya. Bila rigitnya pas, tabuka am kunci ta. Kapitingnya tabuka bila kuncinya pas rigitnya. Yaitu makanan nang halal itu nah rigitnya. Jadi ada kisah orang di Hadramaut itu nah, habaib ulama di Hadramaut itu. Nang kada bisi TV, kada bisi apa-apa. Dan kada bisa ke luar negeri. Jadi mata itu kada pernah melihat selain orang salih, orang beriman, zuriat Nabi. Kada biasa melihat orang kafir seumur hidupnya. Mun kita saban malam malintun bola nih, ada agama Yahudi, ada agama Nasrani, agama ateis, kada beragama, kada bertuhan. Itu nang kita lihat itu, lalu sedikit banyak tuh ada menjangkit apa nang kita lihat lawan kita. Ada nang kayak itu tuh sampai wahini tuh ada orang-orang di Tarim Hadramaut itu kada pernah ke luar negeri, kada pernah melihat orang kafir seumur hidup sampai mati. Orang beriman berataan dilihat. Kada berdosa jua pang melihat itu, kada berdosa jua mun nang talihat ya, apalagi inya menutup aurat aja ta. Cuma orang dijagakan mata ta. Wa yanbaghil insan alla yaghfula anid du'a bi awqati syiddah war raha. Seyogianya bagi seorang manusia bahwa jangan lupa berdoa ketika dalam keadaan susah, war raha, dan senang bahagia. Bahagia senang jangan lupa daratan ada berdoa. Kalau kenikmatan itu ujian itu. Ya Tuhan bisa mauji nikmat kasugihan. Atau diuji susah, jangan lupa berdoa. Nya ada wayah-wayah susah, kabul doanya bisa. Ana inda munkasirati qulubuhum, jar Tuhan. Ana inda munkasirati qulubihim. Aku di sisi hambaku nang hatinya bersedih. Bila orang nang sedih hati, apakah mengolahnya sedih nih? Tuhan tuh kada jauh lawan orang itu, tuh baparak. Hendak banar Tuhan menghibur orang nang sedih nih. Jaka kawa hatinya jangan sedih sama sekali. Aku di sisi hambaku nang bersedih, jar Tuhan. Cuma ada nang sedih karena dunia, ada sedih karena akhirat. Jadi nyaman kada balalawasan, sakit kada balalawasan, itulah hidup di dunia. Nah, jadi bersedih jangan tapi bersedih, bersenang jangan sombong. Ujar Rhoma Irama, nang sugih jangan tertawa, nang susah jangan menangis. Nah, jangan bersedih. Semua di hadapan Tuhan sama aja sih. Qala alaihi wasallam, "Ta'arraf ila Allah fir rakha ya'rifka fis syiddah." Kenali Allah Ta'ala di waktu senang, maka Allah kenal kepada engkau di waktu susah, di waktu sugih, di waktu bahagia hati. Jangan lalai, jangan lupa daratan, jangan asik bararamian. Kena pas datang susah, nah barang tuh luar biasa sadih susah. Kasusahannya tuh bilang kalau manyandang bisa bagantung diri, babunuh dirinya. Kenapa? Waktu nyaman kada ingat lawan Tuhan. Lupa daratan ngarannya. Lagi nyaman di atas angin ini kada ingat lawan siapa-siapa lagi. Nah, makan nyaman, minum nyaman, bakawan rami lawan kuitan kada tahu makan apa kuitan kada tahu. Diingat lagi lawan siapa-siapa. Wa qala alaihi wasallam, "Man sarra wa yastajiballah lahu inda syada'id wal kurab, falyukthir du'a bi halatir raha." Barang siapa ingin Allah kabulkan doa baginya ketika dapat kesusahan dan dukacita, maka hendaklah ia memperbanyak berdoa ketika dapat nikmat, dapat kesenangan. Di waktu dapat senang, bahagia, ya nang kita tuh bila bahagia tuh gasak berdoa. Apakah nang membikin bahagia tuh dapat nikmat apakah di situ? Berdoa, minta apiat, minta aman, minta bahagia, minta senang. Urang nang hanyar kawin tuh bahagia, Pak RT ya. Datangi tuh berdoa, minta doakan. Mudahan aku bisa kaya ikam jua bersanding di pelaminan tuh, Min. Nah, inya bahagia orang hanyar kawin. Paling nang kuitan nang manangis apa kaya apa bayar hutang iwak hintalu kalah si anu, hutang palaminan kalah si anu, paling kuitan nang pina taungut. Pangantin ini kada tahu apa-apa ini, tahu rami aja ini. Wabil jumlah, faddu'a min a'zami ma an'ama Allah ala ibadihi hina amarahum bihi wa harradahum alaih. Secara jumlah, doa itu termasuk nikmat Allah atas hambanya nang luar biasa, nang paling besar, ketika Allah menyuruh dengan hambanya dan memaksa Allah Ta'ala kepada hambanya untuk berdoa, hina hatta innahu azza wa jalla yaghdab ala man lam yas'alhu. Sehingga Allah Ta'ala sangat marah kepada manusia, kepada hamba nang kada mau berdoa. Ujar Tuhan, kaya ikam ni sugih banar, kada bahajat lawan aku. Nah. Kama qala alaihi salatu wassalam, "Man lam yas'alillah yaghdabu alaih." Siapa kada minta lawan Allah Ta'ala, Tuhan liwar murkanya, liwar sariknya. Karena orang nang berdoa ini orang pasrah lawan Allah Ta'ala, berlepas dari daya upaya dirinya. Kada kawa mendatangakan nikmat, kada kawa mendatangakan bahagia. Jadi berdoa. Kama yanbaghi lil insan an yad'uwa li nafsihi bil khair bin najah bil syarr. Sebagaimana seyogianya bagi manusia ini untuk berdoa untuk dirinya kebaikan dan selamat dari kejahatan, yanbaghi lahu an yad'uwa bimitsli dzalik liwalidayh. Nang kaya itu jangan lupa mendoakan seperti itu, yaitu minta kebaikan untuk dirinya dan seperti selamat dari kejahatan untuk uma bapanya. Nah, ini yang paling penting. Amalan yurisul faqra, mewarisi fakir, meninggalakan mendoakan kebaikan lawan kuitan. Rabbighfirli walidayya ini kita baca saban tuntung sumbahyang. Itu mewarisi hidup sungsal, hidup fakir. Harus diganang kuitan ini. Tadi ada anu mekanik Bos Haji Amir ya. Nah, pandir sini mungkin orang Muhammadiyah kada tahu orang Semarang. Kenapa sih orang Banjar ini suka-suka ziarah-ziarah? Oh, lalu rami yang bepandir. Nah, masalah ziarah. Kita kada minta lawan kuburan, kita minta lawan Allah Ta'ala, bertawasul aja. Kaya pian tuh handak sing bigas, minum ubat. Nah, Tuhan lah ubat tuh, kada jadi Tuhan ubat tuh. Nah, perantara. Kita ke Banjar lawan supir, lawan motor. Kawalah kita langsung sampai ke Banjar amun kada lawan supir. Nah, supir itu ngarannya tawasul kita. Nah, kayak gitu, kayak para wali tadi, kita minta lawan Tuhan dengan berkat orang yang dekat. Dah kawa kita tambus proposal tuh kan, kawan apa, ke gubernur, ke bupati itu, amun kada bubuhan nang ajudan-ajudan sidin menyampaiakan. Orang yang terdekat lawan sidin, tanda tangan pambakal, tanda tangan camat dulu. Ah, tambus ai proposal, cair ai duitnya ta. Nah, nang kayak itu tuh kita lawan wali-wali tadi. Ziarah, berdoa, sidin pulang kena mendoakan. Orang nang ziarah ke kubur kuitan, kuitan dalam kubur itu, dalam alam arwah itu mendoakan kita. Maka doa sidin kada tadinding sama sekali. Inya doa di dunia akhirat ini kada ada nafsu lagi. Lain di dunia ini doa banyak nafsu, hendak kawin, hendak makan, hendak minum, hendak sugih, hendak bisa dorongan nafsu, bisa pintaannya ta. Nah, ada doa orang nang dikubur ini mendoakan nang hidup ikhlas berataan. Nah, hidup nih diunjuki kipaya, tah, membuka dulu. Mun duitnya 5.000, aku jar baik tabanyak nang manuri. Kan mendoakan orang nang mati, melihat duitnya dulu. Bila pina banyak duitnya, menyambut, bila kada sedikit, membulikakan. Nah, padahal sibuk kada apa, kada. Nah, itu kada ikhlas mendoakan orang nang mati kita nih. Nah, kalau nang mati, apa tujuannya? Kada ada apa mendoakan orang nang hidup nih. Ada kita nang hidup ini mendoakan orang bisa macam-macam keinginan orang. Ya, nang uas Banjar tu rancak tu. Aku doakan sini. Siapa kata ya sama tak kurang lebih lucunya tak. Minta doa macam-macam sini. Nah, manawar aku bilang beberapa jam. Sekalinya kada lawas minum, bah itu mati. Kenapa jadi mati sih? Sekalinya amplopnya 5.000-annya. Kada kabul. Kada kabul doanya gara-gara amplopnya sedikitannya. Nah, jadi orang nang hidup ini bila mendoakannya bisa niat duniawinya ada. Ada orang nang dikubur ini kada ada lagi. Lillahi ta'ala berataan mendoakan. Nah, jadi doa nang hidup ada, doa nang mati ada lawan nang hidup. Wa li ahbabihi, dan kekasihnya, wal muslimin, dan seluruh orang Islam. Nah, ini siapa nang kita sayangi? Ya, nang jar guru bahari itu untung banar ikam sakulah di Darussalam. Nah, kadang-kadang belajarnya baru turun banu kada bulik maka alim aja. Kenapa? Guru-guruan ta tengah malam bangun mendoakan. Dan nang mangaji Darussalam alim berataan. Mulai Datu Kaspul, mulai guru di atasnya lagi sampai wahini ta. Nang hakun kadang-kadang maajar tu mangantuk banar sidin. Kenapa? Tangah malam mendoakan murid sampai menangis-nangis. Wal yahdhar kullal hadhar minad du'a bisyarri ala nafsihi aw ala auladihi. Nah, nang diwaspadai bujur-bujur mendoakan kejahatan untuk dirinya atau anaknya atau atas hartanya atau atas hamba daripada hamba Allah. Sekalipun orang itu mendalim akan dia, jangan berdoa nang jahat. Nah, ini hati-hati nih. Jar guru bahari, nah, kayapa kasariknya anak tuh jangan sampai terucap bungul tambuk. Didoakan pintar belum tentu pintar, apalagi didoakan tambuk dahulu. Nah. Wa in zalamahu, sekalipun orang nang lain itu jahat lawan kita, menzalimi lawan kita, doakan masuk surga badahulu pada malaikat Jibril aja nang nakal lawan kita ta. Nah, bingung inya, siapa jar jadi aku ni boleh masuk surga nang menyakiti saurang bahari ta, nang disakiti, oh, napa orang nang disakiti kita menyakiti inya tuh, itu nang mendoakan badahulu. Nah. Guru Ahmad Zaini itu dapat kisah di mana kata Aib Ahmad kan langsung berkisah. Nah, Aib Ahmad. Abah tu rancak kadang-kadang di kamar, kadang-kadang ka palatar tangah malam, manangis-nangis badoa tu. Mandoakan siapa, ya Allah, nah urang nang manzalimi ulun ampuni ya Allah dosanya. Nah, menangis-nangis kaya itu ta. Mandoakan lawan urang nang berbuat jahat lawan sidin. Nang sampai sidin itu pernah handak diracuni urang, pernah. Guru Busu mangisahakan. Falyakil amrahu ilallah, hendaklah berserah ia perkaranya kepada Allah. Diserahkan aja. Ini pesan Guru Sekumpul bahari, wasiat sidin sebelum meninggal. Siapa aja nang berbuat jahat, jangan dilawan, jangan dibalas, tapi semunyaan pasrahakan lawan Allah Ta'ala. Wal yarda bi nusrati Ta'ala, dan ridhalah dengan pertolongan Allah, tunggu ya pertolongan Tuhan. Di dalam hadis, "Man da'a liman zalama faqad istansara." Barang siapa mendoakan celaka kepada orang nang berbuat zalim kepadanya, maka sungguh inya memenangkan. Wala khaira fi du'a bisyarri ala zalimin wala ghairi. Tidak ada kebaikan di dalam doa kejahatan, mendoakan kepada orang nang berbuat zalim atau nang lainnya. Jadi kadada untungnya. Jadi ujar Nabi, banyak orang nang dizalimi lebih zalim. Nang dicuntan sandal japit buruk ha pulang. Sakalinya nang hilang ini, kahilangan ini mandoakan mudahan malingnya jar bungkas parutnya. Mati bungkas inya taranjah mutur, banyak dosa nang mana? Banyak dosa nang kahilangan sandal ini. Mendoakan orang mati bungkas, berapa harga nyawa orang lawan sandal buruk? Kada sesuai harga sandal buruk ini. Berdoa maka mudahan jar malingnya bungkas. Tabanyak dosa kita nang mendoakan ini pada maling nang mancuntan sandal kita nang buruk ini. Harga nyawa larang harganya. Jadi jangan mendoakan orang nang berbuat jahat pun lawan kita untuk kejahatan. Bisa Tuhan membudahannya beri hidayah. Wal yaj'al badala du'a alaihi ad-du'a lahu. Dan mudah-mudahan Allah menjadikan gantian, dan hendaklah ia menjadikan doa kecelakaan menjadi doa nang keuntungan baginya. Jadi doa nang kada bagus ganti. Ini jar guru bahari tu, bila nang berbuat jahat lawan aku tu mudahan masuk surga badahulu pada malaikat Jibril. Saking sidin kadada membalas kejahatan dengan kejahatan. Kama hiya sifatu ibadillahi ruhama, sebagaimana itulah sifat kakasih-kakasih Allah nang diberi Tuhan sifat rasa sayang. Kaya Sayyidina Abu Bakar Siddiq tah, ya Allah nah, ulun haja gin masuk surga, apa, masuk neraka saurangan. Asal jangan umat Nabi Muhammad seikung jua pun. Ulun siap gantinya. Oh, yang kaya itu kasih sayang sahabat Abu Bakar Siddiq. Ya makin bersifat kasih sayang, makin berharga di sisi Tuhan. Ada nang panyarikan lawan urang nih, muar tarus lawan urang nih, marangut tarus lawan urang nih, kadada harganya di sisi Allah Ta'ala. Kadada rohamanya, kadada kasih sayangnya, kadada. Jadi setiap urang nang sifat kasih sayang, baamal apa aja, iya, lil muslimin wal muslimat, wal mu'minin wal mu'minat. Karena khususan liman asa'a ilaina tadi. Terkhusus, ya Allah, sampaiakan pahala urang nang berbuat jahat lawan ulun, menyambati ulun, menyariki ulun, mencaci maki ulun. Nah, itu pahalanya sampaiakan barataan. Bingung nih si penjahat ini, kenapa aku nih masuk surga? Banyaknya pahala aku, pahala urang wali nang baamal ibadah disampaiakan, minta sampaiakan lawan Tuhan, sampaiakan siapa haja lawan urang nang mamusuhi ulun. Takajut. Wa fi hadisin wa Aisyah radhiyallahu anha, wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Kita batahlil, tadi sudah baca Yasin, Waqiah, Tabarak, Ratibul Haddad. Nah, kita sedikit batahlil, mahauli sapupu abah jua, Acil Hafsah binti Abdul Wahab lah. Ada bini, anak, umanya Hafsah itu siapa ngarannya? Dangsanak Nini Kasma. Diang kaytu aja lah. Diang aja. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq, min syarri ma khalaq, wa min syarri ghasiqin idza waqab, min syarrin naffatsati fil 'uqad, wa min syarri hasidin idza hasad. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, alladzi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. La ilaha illallah wallahu akbar. Walillahil hamdu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ghafarallahu 'abdan qala la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah Sayyiduna Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah ala nabi salatullah. La ilaha illallah ala nabi salamullah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Subhanallah wa bihamdihi, subhanallahil azim. Subhanallah bihamdihi, subhanallah rabbil arsyil azim. Allahumma salli ala habibika Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala habibika Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi barik wa sallim ajma'in. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ij'al wa asil wa ahdi wa balligh wa taqabbal thawaba ma qara'na wa ma amilna min anwa'il khairat. Fadlika wa judika wa karamika hadiyatan wasilah rahmatan nazilah barakatan syamilah wa sadaqatan mutaqabbalah nuqaddimuha ila hadrati sayyidina Rasulillah sayyidina Muhammad ibn Abdillah sahibi syafaatil uzma indallah wa alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa jami'il anbiya wal mursalin wa jami'is sahabah wal qarabah tabi'in wa tabi'it tabi'in yaumiddin wal arba'atil a'immatil mujtahidin wa muqallidin biddin wal ulama'il amilin wal fuqaha wal muhaddithin wal qurra wal mufassirin was sadah as-sufiyah al muhaqqiqin wa tabi'in bi ihsan ila yaumiddin ma ila arwah walidina wa masyayikhina wa muallimina wa dhawil huquqil wajibati alaina wa li jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minat, khususan ila ruhi Syekh Abdul Qadir Jilani, Syekh Salman Al-Madani, wal Imam Abdullah Al-Haddad, wa ila ruhi Syekh Zainuddin Al-Malibari, wa usulihim wa furu'ihim wa ahli silsilatihim, summa ila ruhi khususan almarhumah Hajjah Hamsah binti Diang, wa usulihim wa furu'ihim, Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minna.